Everyone. Hello abih bang. Anăn kâo H'Yit. Samơ̆ lu gơyut Mi đa sang anŏ ñu iâu kâo Jessie. Kâo ƀu thâo mơ̆n hiư̆m anŏ yua hơget arăng iâu kâo Jessie. Añu dơ̆ng mơ̆ng kâo čơđai ƀơi phrâo rai pơ čar Mi, lu gơyut mơi ngui hrŏm, ƀing ñu tơña kâo, ñu laĭ, tơdah anăn ih, anăn Mi, anŏ, anăn hơget ih mĭn anŏ djơ̆ kơ ih, djơ̆ kơ ƀô̆ mơta ih, čă kơ tơlơi khăp ih adoh đa kơ hơget, kâo, jing kâo ƀu thâo mơ̆n trả lời. Samơ̆ yua dah kơ anăn H'Yit tơlơi Jrai đa hmâo mơ̆n đah rơkơi hmâo anăn H'Yit. Jing ƀing ñu laĭ, ô, añu Jessie, djơ̆ mơtam kơ ih. Anŏ anăn anŭn djơ̆ mơtam tơdah anăn ih anŏ Jessie. Yua dah kơ tơlơi Mi anŏ Jessie hmâo mơ̆n anăn đah bơnai, čă kơ hmâo mơ̆n anăn đah rơkơi. Đah bơnai anŏ đa Jessica, ƀôdah đah bơnai anăn Jessie, ƀôdah Jessica ñu hơ̆k kơnar. Samơ̆ hmâo mơ̆n dơ̆ng đah rơkơi anăn ñu Jessie mơ̆n. Hrup H'Yit, ƀôdah Yit, anŏ djơ̆ kơ đah bơnai, ƀôdah kơ đah rơkơi. Jing yua anŭn dơ̆ng mơ̆ng sơsĭn laih, gơyut gơyâo iâu kâo Jessie. Jing anăn kâo dua tŏ, Jessie, ƀôdah H'Yit, ƀôdah Yit. Tui anŭn, jing kâo kiăng laĭ hello kơ abih ƀing gih, bơni kơ gih pơmăng ƀai adoh kâo mơ̆ng YouTube and čă kơ Facebook. Bơni kơ gih lu, kâo hmâo tơlơi hơ̆k mơak biă mă, thâo gih khăp kơ ƀai adoh anŭn, čă kơ kâo ƀuh lu phim ƀing dra hiam suang hăng ƀai adoh anŭn gih suang hiam biă mă. Jing gih gir kơ suang, kơ adoh, kơ pơmĭn kơ tơlơi mơak, pơmĭn kơ Ơi Adai Khua ƀing ta. Hlơi pơjing ƀing ta ñu khăp biă kơ ta. Anăm wơr bĭt ôh, hơñŭt ñu ƀơi mông ta hmâo tơlơi tơnap, ƀôdah tơlơi pơmĭn gleh glan. Ta mĭn, ô, ƀu hmâo ôh Khua Yang djru ta, samơ̆ ƀu djơ̆ ôh, ƀu biă ôh, hmâo biă sĭt Khua Yang Ama Adai mơ̆ng gah glông ñu khăp kơ ta lu biă mă. Ƀơi mông ta hmâo tơlơi tơnap, tơlơi hning rơngot, tơlơi ƀu mơak, ta amra iâu laĭ kơ ñu, ta adoh, ƀai adoh kơ ñu mơ̆n, đah ta hmâo tơlơi mơak mơai amăng pran jua ta. Đah hmâo ta hmâo tơlơi bơngơ̆t bơngañ, hmâo tơlơi hning rơngot, ta čơđai pơmăng ƀai adoh bơngơ̆t bơngañ hning rơngot, ñu čơđai ta bơngơ̆t bơngañ hning rơngot. Kâo thâo sĭt kâo pô, kâo hmâo rơma čô ană đa. Ơ, gleh glan yơh, anŏ rông ană đa kơ hơget dŏ sang rao pla bĕ ñam ană asơi. Tơlơi hơdip gih pơdih anŏ kâo thâo. Anŏ gleh hloh. Samơ̆ tơlơi gleh mơi đa sĕt ƀĕ pơ anai kâo thâo krăn mơ̆n, kâo thâo hluh mơ̆n, jing kâo kơnang nao yơh kơ Ơi Adai, khă kơ mơi dŏ pơ čar Mi, ƀĕ pơ čar hmâo đu đu đem gơnam, djăp gơnam jing laĭ. Mơi dŏ kơnang mơ̆n kơ Ơi Adai, yua dah kơ abih ta hmâo soh tơlơi hning rơngot, tơlơi bơngơ̆t bơngañ, đa tơlơi tơnap, đa kơ hơget ñu, đa ƀu hmâo kơnar ôh, samơ̆ đa ñu hmâo mơ̆n hơ̆k kơnar. Jing ta kơnang mơai kơ ñu. Đa kơ ta hmâo tơlơi mơak amăng pran jua, amăng tơlơi mĭn, amăng tơlơi mĭn ta. Jing kâo kiăng pơtrut kơ abih ƀing gih, ƀing hlơi čơđai hrăm hră, gih hrăm hră gir mơ̆ yơh. Čă kơ ƀing amĭ ama, bơni kơ gih thâo wai lăng, Mi iâu take care ană gih, thâo khăp kơ ñu hăng abih pran jua gih. Bơni kơ gih, čă kơ gir djăp kơ hơget gih ngă pơdih. Gir mă bruă, gir hrăm hră, gir suang, gir adoh, gir hơget thâo gih mưn amăng amăng pran jua gih, Ama Adai dưm amăng pran jua gih. Gih rơngiă yơh. Bruă ñu čang kơ khăp nanao, khăp nanao kơ abih ƀing ta. Okay, bơni lu tŭ hiam hă. Muah, mơi ƀĕ pơ anai, 6 mông krah mơ̆t. Añu gih 6 mông guah tơpă ñu. Añu gih phrâo tih. Phrâo tih chuẩn bị. Wă asơi ƀai ñam nao pơ hma thơ, nao pơ pă pă thơ. Jing tŭ hiam hă. Okay, have a great day. Mwah. God bless you and keep you. May his face shine upon you and give you peace and give you just abundant blessings in all that you do. In Jesus' name. Bye-bye.